nyt tekis väike probleem, sest keegi tundmatu number mulle helistas. Ma vaatan laeva üle, kõik on temaga korras, ankur on olemas, kõik on olemas. Nüüd tuleb lihtsalt koer oma koha peale paika panna ja loota, et mõni tobu-jobu seda näppima ei tule. Kes see oli, ma ei tea. Ja osalt öeldes, pole ka praegu oluline. Oluline noopis see kutsa niimoodi kinni panna, et ta ei tuleks tuulega ära siit küljest. Nii. Ma panen koera siia taha kinni ja siia ta jääb. Nii, laeva koer on nüüd oma koha peale pandud. Thank you.
ma siin nüüd tükk aega mõtlesin. Ja mõtlesin välja, et ma ei panegi siia koera. Ma ei saa seda koera siia jätta, sest koer on liiga kallis, aga siin on liiga palju pätte. Sest eelmine kord selle laevaga... Üsna... Kuidas ma ütlesin? Paha tahtlikult hakkasid ringi käima. Ma ei saa jätta laeva paha tahtlikke ja tuleb välja, et kergelt kiuslik inimeste meelevalda, kes lihtsalt pehmest öeldes hävitavad selle laeva ära. Ma ei osnud seda laeva selleks, et see mul käest ära võetakse, ära lõhutakse. Ma osin selle selleks, et mul on seda vaja. Ma panin küll koera paika, aga ma ei saa teda siia jätta. Nii, ongi siis kõik. Ma hakkan nüüd kodupoole liikuma. Ma arvasin, et ma saan selle koera siia jätta, aga mingi ohutunne hoiatab, et ei maksa. Liiga palju pätte on siin ringi liikuma. Seda enam nüüd. Nüüd hakkab pimedaks ka veel minema. Ma vaatan, et inimestele lihtsalt ei meeldi. Selle laevaga on kõik korras.
laevaga oleks kõik ikka kindlasti korras. Siis võib rahulikult koju minna, kuigi ma ei saa aru, miks seda on vaja üldse hakata lammutama. Ma ei saa sellest aru, mida need noored saada tahavad. Päris vahva on vaadata, kuidas lained teda nahutavad jälle natuke. Lainetust eriti ei ole, tuult on natukene ainult. Halba siin korda ei saadeta enam. Peab leidma mingi teise viisi, kuidas siia koer panna. Praegu siia ei tohi küll koera panna. Vaatan, et lapsed kardavad seda ja lõhuvad ära ja tead, ma panen selle numbri, selle sama Martin Lohvi alla. Sest tundub, et see on Martin Lohvi number. Nii, aga olgu. Panin siis koerakese tagasi taskusse ja jalutame minema. Järgmine video on linti võetud. Aga näed, ei saanud isegi laeva blogi korralikult teha, mingi võõras number elistab sisse, keegi midagi ei räägi. Mida ta tahab, ma ei tea. Aga olgu noored, laevablogi teine pool on siis nüüd tehtud. Ja mina hakkan nüüd kodupoole lonkima. Ma kuulan üldiselt alati oma sisetunnet. Kui sisetunne hoiatab, et ei maksa midagi siia jätta, siis ei maksa ka. Vot. Nii ja kogu. Tšau, plahu selleks korraks.